80 baśni dookoła świata. Around the world in 80 tales. Baśń z Somalii. A story from Somalia. Obiad dla wszystkich. Dinner for all. Na stepie nastał chudy czas. It was a lean time on the grasslands. Zwierzęta były głodne. The animals were hungry. Lew, krokodyl, hiena i lampart zebrali się. A lion, a crocodile, a hyena and a leopard teamed up, aby zapolować razem. To hunt together. I złapali gazelę na obiad. And caught a gazelle for their dinner. Kto podzieli mięso? Zapytał lew. Who is going to divide the meat? Asked lion. Nie jadł od tygodnia. He hadn't eaten for a week. I był bardzo wygłodniały. And he was ravenous. Ktoś, kto zrobi to sprawiedliwie, odrzekł krokodyl. Someone who would do it fairly, said crocodile. Ależ oczywiście, odrzekł lew. But of course, said lion. Hiena powinna mieć ten zaszczyt. Hyena should do the honors. Hiena rozpołowiła martwe ciało na dwie równe części. Hyena cut the carcass in two equal parts. Jedna połowa dla króla stepów. One half for the king of the grasslands, powiedziała. A druga połowa będzie podzielona przez wszystkich innych. And the other half to be shared among all of the others. Co? What? Lew zamachnął się swą wielką łapą na hienę. The lion swiped at the hyena with his enormous paw i rozerwał jej tylnią nogę. Ripping her hind leg. I ty to nazywasz sprawiedliwością? Do you call that fair? Ja pracowałem przecież ciężej, żeby zdobyć to pożywienie od wszystkich innych. I worked harder to get this food than anyone else. Lamparcie, ty podziel to martwe ciało. Leopard, you divide the kill. Lampart odepchnął jedną połowę ciała w kierunku lwa. Leopard pushed one half of the carcass towards lion. Jedna połowa dla króla, one half for the king, tak jak powiedziała hiena, as hyena said. A jedna połowa będzie podzielona pomiędzy wszystkich tutaj. And one half to be divided among everyone here. Lew zjadł swój udział, when the lion had eaten his share, i wtedy Lampart pociął resztę mięsa znów na połowę. Leopard cut the rest of the meat in half again. Jedna połowa dla lwa, one half for lion, a druga połowa będzie służyć wszystkim zebranym tutaj. And the other half to be enjoyed by everyone assembled here. To się nazywa sprawiedliwość. That's fair, powiedział lew z sarkastycznym uśmieszkiem. Lion said with a smirk, pożerając drugą połowę mięsa. Gobbling up the second piece of meat. Lampart podzielił resztę mięsa na połowy ponownie. Leopard divided the rest of the meat in half again. Jedna połowa dla króla, a druga połowa dla wszystkich, którzy wzięli udział w polowaniu. One half for lion and the other half for all who took part in the hunt. I tak to trwało i trwało, and so it went on. A Lampart dzielił mięso na coraz mniejsze i mniejsze kawałki.
with leopard dividing the meat into smaller and smaller pieces, dopóki była tylko malutka część, która pozostała dla zwierząt do zjedzenia. Until there was only a small mouthful left for the animals to eat. Lew oblizał się z satysfakcją. Lion smacked his lips with satisfaction. To był smaczny posiłek, rzekł śmiejąc się. That was a good meal, he said, laughing. Ale powiedz mi, lamparcie, but tell me, leopard, kto nauczył ciebie dzielić mięso tak sprawiedliwie? Who taught you to divide meat so fairly? Lampart powiedział tak cichutko, że nikt nie był pewien, czy na pewno lew usłyszał odpowiedź. Leopard spoke so softly that no one was sure if lion heard the answer. To było wspomnienie zranionej nogi hieny, wasza wysokość. It was the thought of hyena's injured legs, your majesty. I tak po dziś dzień, to this day, hiena grasuje po stepie, kulejąc. Hyena prowls the grassland with a limp. A mądry lampart biegnie z łatwością. But clever leopard runs with ease. Bye!